Бусагъатда Газзагъа бир къарагъыз, не бола тургъан, джамагъат. Газзада хар кюн сайын Палестинада 300 адам ёлюп барады. Хар кюн сайын. Аланы джартысы, джартысы сабийлелле. Ма бюгюнлюкде ёлгенлери 8000 сабийге чыгъып турады. 8000 сабий, миллиарддан артыкъ муслиманлы барды, бары кёзлерин джабып туралла. Муслиман къралланы ичинде фитна башланнганлайына, былай ашха чапханча алай чапхан элле. Артыкъсыз да ваххабистле, джамагъат. Сирияда болгъанда не этдиле? Аш да табылды, шкок да табылды, окъ да табылды, адам да табылды. Мындан да алып кетдиле ары, болгъан каш этдиле, болгъаны къралны тюп этдиле, каш этдиле. Къайдалла бусагъатда? Джокъ. Дуния къырыла тургъанлыкъгъа муслиманла джукълап туралла. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да айтхан эди, ишигиз меннге келген эди, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны халы не бола болур экен? Бусагъатда хар джума сайын бизни, ма бу миллетни бир-бирин талагъан, бир-бирин ашагъан, бир-бирин союп тургъан болмаса, алайда бола тургъан затха джангыз бирини джюреги къымылдамайды, тамадаланы ичинде да, муслиман тамадаланы. Бир къауум муслиман кърал болмагъан къралланы айтхан сёзлери бусагъатда муслиман къралланы тамадаларындан эсе кючлю айталла. Корейлени тамадалары, юйюнг къурумагъа, муслиманлы тюлдю. Язычник, гяуур адам, ол сёлешеди, бусагъатда Газзаны сакъларгъа керекди, болушургъа керекди. Бусагъатда муслиманла къайдалла, джамагъат? Сора богъа эди да, чыгъып болушалмай эсенг да, муслиманны арасын нек бёлесе бюгюнлюкде? Арт кёзю да бу Газзада къазауат башланнганлы, бу муслиманлагъа аман айтып тургъанланы немелерин андан да бек башлагъанды. Андан да бек аман айталла бир-бирлерине, андан да бек от салалла, андан да бек джандыралла, андан да бек къазауат этдирирге излейле муслиманланы бирлери бла. Ма былайда кёрюне ким кимге ишлегени, джамагъат. Былайда белгили болады ким кимге ишлегени. Керти муслиманла бир богъа элле бусагъатда. Газзагъа от атылгъан къой, Газзаны юсюне сагъыш этерге, алай этерге сагъышлары, 100 сагъыш этерге элле. Бусагъатда была киргенле, ма бу ваххабизм киргенле. Ары дери Салахуддин Айюби, аны кибик ненча адамла, деменгили адамла, сёз ючюн, Ахлу Сунна уал Джамааны, ашъариле, матуридиле, суфийле деп аман айтып туралла да, майна суфий, неме, Салахуддин Айюби. Ол чыгъаргъан крестоносецлени немени ичинден, Палестинаны ичинден. Не уа къарагъыз Мухаммад Фатихге, не да къарагъыз, не тюрлю джерде да, тюркле, Османский империя болсун, не тюрлю болсун, ислам динни аллына бардыргъан адамла ала болалла. Ашъариле, матуридиле, Ахлу Сунна уал Джамаа алалла. Была киргенле, была къатышханла, бу ваххабизм джайылгъанлы, къалайгъа да бар, 200 джыл барад, 200 джыл, джамагъат. Муну киши эшитирге излемейсиз. Айтып тургъанлыкъгъа, кесибизники, кесинги къалай болады, ол юйюнг къурумагъан. Келгенлей сени кяфыр этген. Сеннге кяфырды дейди. Сени терс этип айланаса дейди. Сен аманса дейди. Сен ийнанмайса дейди. Алайды. 200 джылны ичинде 200-ден артыкъ къайгъы сукъгъанла муслиманны ичлеринде, бир кере гяуургъа сауутун кёлтюрюп атмагъан дейди. Бир кере. Кёргюзтюгюз меннге быланы къазауатларын барысын да, къалайда болгъан эсе да, муслиманладан башха кимге болса сауутларын кёлтюргенле быланы. Муслиманны ояргъа къуралгъанла, джамагъат.